lonteng gatai adohan lon pu balai. Balai anak, tapi di tengah balai kan? Mati tengah dasar. Asal nak pegang dengan aku. Kat tengah balai mati kat tengah dasar. Benar tu. Kasih bahaya si agam bele nu pegat lagi. Jesi rabu mah nu tinggai kaji dua balai. Lon kejut lon tinggai karuna lon gata tipe. Jino lon tung balah ngajut kah ikut sudah. Bro dah ni rona. Cuma ada di pelong ada bro. Sama lemboi warti. Memang harum jadi perangoi ron lagi himbe. Urangga putakun tetap lon berkawin hai. Menyebit kajadeh nu pulang mandum jelame. Yan rot nu jat tebin melucut hana baje. Oh, ada lagi alah. Uyang nu pajo mandum atake. Berbalik kiro agak ke pulon yang malai. Patut ke oh nu jak nu cet janggot nu cet nise. Oh nu wo urumoh badan lemoh lagi gule. Dot lagi gulai, getak lagi timpan nak pun. Nak kemenan hebat ha. Ya trip ulen putun bertamah lom sakit pulai. Nu nu boh bantai hajut bang bek nu boh kayet. Kan sebab salah hai rabi sakit ulai. Balon fikir kekah bangsa bohnya kamu pure. Makaji otak kamu nama uat. Mangak gleh tu. Hai bang pakon nu tem yoh nyan mu kawin ngan ke. Sebab dalon tepu rabi kamu pure. Cut bang bek nu tinggai jinolon pi tengah mume. Jut mangat ka rasa menan ke gap yang kah tipe. Menan ke hukum alam Tuhan hana ge peset. Monya memang ka tepu pakon citkah ka halang ke. Jadah ku mau kawin dinokah